Anda akka ad tt-id-teččeḍ a Si Mexluf? Bon, à vendre, bon, ça nous raḥ, mais c'est une voiture à vendre, mais ouais. Akka tettwaliḍ, yeɛni, le contrôle technique, ok. Ah, qeḍyan-tt-id quand même. Contrôle technique iɛedda. Safi labas. Tesɛa 50000, 50 000 compteurs. C'est-à-dire, jamais tɛedda s mécanicien, jamais tɛedda s atelier. Les chocs-agi akka tettwaliḍ dagi sont d'origine. D'origine, ça fait, ad tettwaliḍ, yeɛni. Ouais. Ah, iban. Wagi, c'est des chocs d'origine. D'origine. Donc, ad tǧiḍ zeɛma meḥsub s umarṭu i ttewteɣ, neɣ c'est pas s umarṭu. Des chocs-agi, accident naturel. C'est des accidents naturels. Jamais tɛedda s atelier, jamais tɛedda s mécanicien. Voilà, tettwaliḍ. Ad twaliḍ toit ouvrant, aussi ara toit ouvrant, mais kkseɣ-as pare-brise. Voilà. Ad nebda yagi, safi décapotable tagi. Décapotable, ma kan décapotable. Voilà. Waxa ḍewwer-d ad twaliḍ, même tiwwura, tiwwura wic ten-iɣelqen. Wic akk ten-iɣelqen. Ldit akk, ldit akk. Ldit akk, illa. Voilà. C'est-à-dire, les pneus d ijdiden, rebɛa i d. Voilà, c'est l'avantage tesɛa tagi. Par exemple, ma tger arbeḍ, tu risques pas tewqeɛ daxel. Ah, k-tḍegger. K-tḍegger. Ma ur d-teffiɣeḍ ara si tewwurt, ad teffɣeḍ s pare-brise. Wagi l'avantage. Ad twaliḍ qqareɣ, 99 les accidents i xedmeɣ yis. Je suis encore vivant. Takeṛṛust kif kif mazal-itt intacte. Les pneus, ad twaliḍ kif kif. Acu l'avantage tagi, c'est-à-dire ma teggareḍ deg les cités neɣ acu anga di tuddar, ur zmiren ara ad k-crevin les pneus. Crevin déjà. Crevin d'origine. Crevin d'origine, donc voilà. Wagi l'avantage. Twaliḍ. Ah, tous les chocs sont d'origine. Écoute. Deffir ad twaliḍ. Twaliḍ dagi. Dagi pareil. Wagi c'est un coffre, meqqar, yettaṭṭaf yeɛni. Voilà, pas de souci. Dagi deg unebdu, image, tama n lac, muḥ, muḥ. Dagi, dagi, lac. Ah. Ad testeɛfuḍ, normal, ad tecceḍ lebḥer, ad testeɛfuḍ. Ma txedmeḍ même la gargote, tout, tout, normal. Tout, tout. La matricule d'origine, tu vois, 15. D'ailleurs, jamais tettewt. Jamais, la matricule jamais touché. D anect i jamais. Anect i ur fhimeɣ ara. La matricule 15, mazal-itt akken. Voilà. Voilà. Dagi d kif kif, c'est des chocs d'origine. Écoute, d'origine. Voilà. Ssuma tenniḍ-d axir kalima 99. Voilà. Nekk amek ḥettben di le domaine-agi, kul tiyita s umelyun. Ḥesbeɣ 99, 99 impact i yellan dagi. Ad ḥesbeɣ kul l'impact s umelyun. Voilà, voilà, 99, c'est bon. Voilà, 99. Imi d keččini, hein. Voilà. Parce que tis 100, akken qqaren, ad teglu yis-neɣ. Ad teglu yis-neɣ. 99, 99. 99 kan, oui. Quand même, sɛiɣ aṭas les visites l'après-midi-agi ad d-asen. D'accord, ad d-asen ad visitin. Acu akin? La crise, la crise, amezwaru, ah ouais, bien sûr. Amezwaru ad tt-yawin. Akka d-awiɣ amdan issnen la tôle, beɛḍ les tôliers-agi, les bons tôliers-agi. Des cascadeurs axir, les cascadeurs i yessnen ccɣel-agi. Ah, remarque, surtout di ssinima tagi, ur tettafeḍ ara. Takeṛṛust am tagi. Ah oui. Teḥwaǧ ad txedmeḍ l'accident bac ad tsekneḍ normal. Direct, awi-d l'acteur, c'est dagi, yejreḥ, c'est bon. Voilà, ma ad tt-id-tesseyyiḍ, seyyi-tt-id. Ah, ad tt-id-tesseyyiḍ. Ah, ad tt-id-tesseyyiḍ. Ma ad tt-id-tesseyyiḍ, y a pas de souci. Un moteur, pas de problème. Ah, ouais, y a pas, c'est un moteur. Ouais, non, c'est l'avantage, un moteur, y a pas de moteur. Tufiḍ bien moteur i t-yeɛnan. Ouais. Amek txedmeḍ, remarque, c'est émergent daxel. Tagi, c'est-à-dire, weḥd-k ur tezmireḍ ad tt-yaḥu. Yaqḍi rebɛa yid-wen. Di rebɛa, neɣ mux ma tṛumarkiḍ, daxel llan imerjan. C'est-à-dire, d rebɛa yid-wen, safi tmanya iḍarren. Ad teffɣem iḍarren-nwen seg winna, ad tettazzayem. Tettazzayem, ouais. Voilà, c'est-à-dire, ad tt-yaḥuḍ akken k-yehwa, mačči meḥsub, t'es pas obligé ad tekkes lirr. Mi teɛyam ad testeɛfum. Mi teɛyam ad testeɛfum, ad teqqimem, ad tqeyyem, atan lak d tamart-nwen. Acu nernu, akin? D ayen ik. Yiwen nernu. Tura xemmem, ha? Awal tt-iferrun d awal. Xemmem a Si Meṣṭafa. Ha? Tesɛiḍ numru-iw, siwel-iyi-d. Ah, oui, k-nsiwel. Amezwar ad tt-yawi, ha? Amezwar ad tt-yawi. Ah, c'est sûr, bien sûr. Tɣaḍ-iyi ɛla kulli ḥal, maca. Ha? Ara tezzenzeḍ keččini, ara tesgardiḍ. La crise, la crise. La crise, axeddim ulac. Et surtout ma kečč ma tezzenzeḍ, kečč ma akken ur tenza ara. Ah, tessma tettwayeḍ, ɣur-k. Tettwayeḍ, ouais. Tettwayeḍ ɣur-k, safi. Wamma, ahat quoi, d-iruḥ yiwen tura d aberrani yexdef, ay d-yefk 99, ahat ad neddem. Tɣaḍ-ik, tɣaḍ-ik, tɣaḍ-ik. Aṭas i negrareb akken, meḥsub. Wa yecti ɣer deg wayen nḍal. Wac tazemmurt ur d-neffiɣ ara s abrid tewtan. Ɣezzif yeɛmer. Ah, wegdi. Akka. Ad d-yawi Rebbi ssuq. Ncallah, tanemmirt, tanemmirt, ṣaḥit. Qim ad d-yehna. Fell-ak.